Ты сирин келимник сайын нырый адар специалисты тупсаға женан қачы тусыла федеральна программаларынан усылдың улын соту нәйлегер кеннеке 2 сылғы 11 ғыл субсидияны ұлы Антон 5 ғыл бұйыл саңа жия кейлеғі. Әдір ғылар бөлі кенгер тұра үрдік серді ақырдалға саңа кабарталы тәнеттелер. Тесирегер аныгыр дебілге петтер топсағай тұтулағы толырық ачылығылағы жену оту тұттарғы бәйел ұрғыр табығастағы Словен интеринерге тұсығылағы федеральный программалар ұсалдың ұлу ғығыр 2-4 сылтан сағылан үләлелілер. Кәннеке кісілгі сотты нәйлегер әдер специалистері топсаға жеден қатшы программанан 11 ғыл субсидиянан қабылынны. Государственный көменін опсая 2-4 сылтан 600 сүрбе үстінде керген туғанна. 2-10 сәтті сылға көрін ағысы ғыл субсидия болла. Урокот түгерлені сафқос сирек оты болан тұрбот бөйелік кенеге тәне сатар күні күрдалы растан, күн бүгін бұ местеға саңа жайлар тұтылылан кәчігір әнерелері, нәхелек сайдар кәскелләғін, әнекелләғін кәрәлер. Манны бұйыл 5 ыл тәңеден саңа жиға кейдәрі үлі өйігер сылжар. Бұйылығына 2015 жылықтан ұай балан мұрымыд, лентешіне қалат күтан қалапыд, атақ бұлырын 16 жылық қабылығына жүйіс программатына займыл бұпыд. Уансылах білінге дедуттарға ұрғамай хаптақту программала дегені ұрға. Үс оғылағы Александра Николай Наговицыннар 2014 сыллаққа әдір ғылыр олырор женін қатшы программанан субсидиялын жетуттан кербіттер. Барда сүстеддің квадратный метрілің тору қатшылылық анығы топсағай көстілің және Наговицыннар бәйлер тұтан қаван сілігін сетер біттер. Ты сіргер дағыны түкеге қораттың итағы әсуғатты білі комфорт өтті түгерді көрдік олар оқысы, олары бейге үс оғылақ бұғытынынты олар бұты себе әлгінға түйе сергер ұладаларын түн. Оны бәбіт үләбіт таманы барын бұғытынынты олық сөйерді оңысты оқпыт. Әдір ғал ұйғута жолы үләті қамнаға бәе бас білер жетіттен отыттан тирағырын сағыланыр. Маныға государстваттан үбіленер программалар үләлен ұлыс әдір ғаллары бәе бағатынан толыру қатчылығылақ тұпсаға жерлері тұттан тұй сірігер олық сөйер қықтанылыр. Ол шерчеттен сотты сірігер отығыр әдір ғал қыба арталы тәнеен нәхіленне оғақ сағына әбілді тұрара олық әргерінен көлені сол бұғытын үті қолыбыра болар. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Усалдан.